Simon Ward yw fy enw i, ac rwy'n gweithio ym Mhrifysgol Caerdydd fel Athro Ser Cymru mewn darganfod cyffuriau trosiadol a chyfarwyddwr y sefydliad darganfod meddiniaethau. So llond ceigyr o eiriau yw teitl yn swyddi rwy'n cydnabod, ond yn y bôn rwy wedi treulio fy mywyd proffesiynol ym meysydd darganfod a datblygu cyffuriau neu feddyginiaethau newydd mewn cwmnïau bychan a mawrion a hefyd mewn prifysgolion. Ar hyn o bryd, rwy'n arwain sefydliad newydd a greuon ni yng Nghaerdydd bron 2 blynedd yn ôl. Felly, cyffuriau newydd, meddyginiaethau newydd, dyma nod i. Ac i bwysleisio, mae'n bwysig sylweddoli taw'r un fath o gymegion neu sylweddau ydyn nhw. Rydyn ni'n anelu at greu moleciwlau sy'n cael effaith ar brosesau sy'n mynd ymlaen yn ein cyrff i'n gwella. Felly, os nid moyn creu cyffuriau neu feddyginiaethau newydd, wel, lle dylwn ni gychwyn? Wel, mae'n ni edrych yn fras at y proses o greu a chael cyffur newydd. I ddechrau, rhaid egluro taw drud a hir ofnadw yw'r daith i gael cyffur newydd i'r cleifion. I grynhoi, gall y broses bara am tua 15 mlynedd, ond cyn hynny, mae llawer o flynyddoedd o waith caled i ddeall y salwch a'r fioleg sydd yn rhan o ddamcaniaeth am sut i drin y cyflwr. Enghraifft, mae protein sydd wedi cael ei ddarganfod ac mae'r gwyddonwyr wedi casglu tystiolaeth a data i weid y gallwn ni ddarlunio cymegyn sy'n rhyngweithio gyda fe i newid swyddogaeth y protein yn y corff i wella'r salwch. Y cam nesaf wedyn yw optimeiddio'r cymegion tan iddyn nhw feddu pob priodwedd cyffur sy'n angen i fod yn gyffur effeithiol a diogel sy'n barod i drawsnewid o'r gyfnod darganfod i'r cyfnod datblygiad costus iawn. Ac mae'r pwynt trosglwyddo hwn yn bwysig iawn oherwydd dyma pryd rydyn ni'n dewis yr unig gymegyn i fynd ymlaen drwy'r profion clinigol a'r holl broses drud o ddatblygu. Y cwestiwn digon teg sy'n codi yw, wel, pam yw e mor anodd i ddarganfod cyffur newydd? Gyda'r holl ddealltwriaeth a datblygiadau gwyddonol yn y maes, swn i'n dadlau taw darlunio cyffur newydd yn benodol yw un o'r ymdrechion gwyddonol mwyaf anodd y mae'n bosib i unrhyw un wneud, a na pham. Rhaid i gyffur llwyddiannus gyfuno effaith ar y protein gyda strwythur moleciwlaidd a fydd yn sicrhau bod y cyfansoddyn yn ddiogel ac yn cael ei ddarparu i'r safle gweithredu gan ddefnyddio'r dos lleia posib. Ar gyfer meddyginiaethau gymryd gyda gwydred o ddŵr, bydd rhaid i'r cymegion oroesi pob math o heriau sylweddol i gyrraedd y safle lle mae eisiau. Rhaid i'r cymegyn basio drwy'r system drilio gan oroesi cnoi gyda ffôr ac wedyn asid cryf y stwmwg, ac ar ôl hynny, rhaid i'r cymegyn gael ei amsugnu'r trwy wal y colydd, basio drwy'r afu, heb gael ei fetaboleiddio, ac wedyn wrth gwrs yn cylchredeg tu fewn i'r corff i gyrraedd y safle targed, boed hynny yn yr ymunydd, yn y llyged, yn y galon, neu hyd yn oed yn y bawd trod. Rhaid i'r cymegion fod yn ddiogel, yn ddiwenwyn, heb y potensial i greu metabolynau gwenwynig, yn saff i ddefnyddio gyda chyffuriau eraill ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Nid yw'r restr yn ddiddiwedd, ond gallai fe deimlo fel her anferth. Yna pham mae'n cymryd blynyddoedd o brofiad gan gynnwys methiant a llwyddiant i ddarlunio'n iawn. A'r maes sy'n cymryd y her o ddarlunio a darganfod moleciwlau sy'n gallu bod yn gyffuriau yw cemeg feddyginiaethol. Ac yn y bôn, ganwyd cemeg feddyginiaethol o gemeg organig, ac mae'n gangen o gemeg sy'n ymwneud â darlunio a syntheseiddio moleciwlau newydd fel darpar gyffuriau.
Yn gyntaf, darlunio. Wel, dyma her anferth wrth i ni ymgwydymu â phob math o ddata o ystod eang o feysydd gwahanol. Rhaid i ni ddeall a defnyddio a chydweithio'n glos gyda llawer o wyddonwyr ac arbenigwyr sy'n gwneud y job yn ddiddorol dros ben, ond yn ail, y synthesis. Hynny yw, y proses o greu'r cyfansoddion. Wel, dim ots pa mor ddownus yw'r dyluniad, rhaid paratoi'r cymegyn i roi prawf i'r ddamcaniaeth. A dyma agwedd cyffroes a phwerus cemeg organig, y ddawn yn fanwl iawn i greu moleciwlau na chreuwyd eriod o'r blaen. Ein prif nod ar hyn o bryd fel sefydliad yw datblygu portffolio o brosiectau newydd sy'n anelu at drin pobl sydd ag afiechydon yr ymennydd. Hynny yw clefydau niwrolegol a psychiatric. Ac wrth i ni siarad am y heriau sy'n ein hwynebu wrth geisio darlunio meddyginiaethau newydd, yn anffodus mae'n heriau ychwanegol ynglŷn â sut i gael y moleciwlau tu fewn i'r ymennydd. A dyma delwedd o'n cydweithwyr yn y sefydliad Kubrick yng Nghaerdydd. Mae'n hollol resymol bod yr ymennydd wedi esblygu ffyrdd cynhwysfawr i gadw cymegion newydd ar y tu fas. Mae hynny'n grêt, i'n cadw'n iach, ond pan rhaid i ni gyrraedd yr ymennydd i drin cyflwr niwrolegol neu psychiatric, wel dyna broblem arall i ni ddatrys. Ac wrth i ni feddwl am sut i greu triniaethau gwell ar gyfer cleifion sydd mewn angen niwrolegol neu psychiatric, mae hyn yn adeg i fyfyrion fras ar y triniaethau oedd ar gael. Dros tua chanrif a hanner, gwelwn ni gleifion sydd wedi cadwyno tu fewn i wallgofdau, fel oedd yr enw ar y pryd. Un o'r triniaethau mwyaf ryfedd sef troelli, lle troellwyd cleifion i ail gydbwysau'r gwlybyrau, neu humours, fel nhw'n galw nhw. Tuag at y 50au, 60au, 70au, triniaeth boblogaidd iawn y pryd, sef gwyndoriad, hynny yw torri'r nerfau gwyn yr ymennydd. Ymlaen at therapiau cyfoes mewn ysbytau ar hyn o bryd, sef therapi sioc drydanol. Felly mae'r angen i wella'r driniaeth yn glir ac rhaid darganfod opsiynau eraill ar gyfer cleifion gan gofio na fu cyffuriau newydd i drin clefydau psychiatric ers y 70au. Ac wrth edrych ar y sefyllfa yn gyffredinol, rydyn ni'n gweld tirlun gwael ar gyfer maint y broblem a sut mae'r byd yn ymateb ar hyn o bryd. Hynny yw, gwelwn ni gymaint o angen a hefyd cyffuriau sydd ddim yn gweithio'n dda iawn i bawb, a'r cwmnïau a grwpiau ymchwil mawr sydd wedi cytogi'n sylweddol ar ymchwil sy'n digwydd y dyddiau hyn i ddarganfod cyffuriau newydd. Felly, drwy ddeall yn fanwl sut mae'r ymennydd yn gweithio, gallwn ni ddechrau'r daith i greu cyffur gwell i drin grŵp penodol o gleifion. Ac i droi nawr yn fras o'r hyn sy'n digwydd tu fewn, dyma'r fideo sydd yn cynrychioli, trio dangos i ni beth sy'n digwydd tu fewn. Mae'n cynrychioli celloedd yr ymennydd, sef y niwronau, a fel y gwelwch chi, mae'n negeseuon sy'n trefeili hyd y niwron o'r cell gorff yn y canol, hyd yr axon, yr holl ffordd lan tuag at y terfyn fan hyn. Wrth gyrraedd y terfyn, rhaid pasio'r neges mlaen i'r nerf nesaf, a dyma'n union lle rydyn ni'n gweld y cymegion yn gadael y niwron cyntaf ac yn rhyngweithio gyda derbynyddion arbennig ar ochr arall, a defnyddir y term niwrodrosglwyddion i nodi'r cymegion hyn, sy'n trosglwyddo'r neges o un niwron i'r llall, ac mae yna amrywiaeth o niwrodrosglwyddion sy'n rheoli sut mae'r ymennydd yn gweithio wrth i ni feddwl am phob math
o bethau. Ysgwylwch pa mor hyfryd a chymleth yw'r patrwm y gyfathrebu tu fewn i'n hymenyddiau. Mae'n hollol anhygoel. Felly, wrth i ni ganolbwyntio ar y niwrodrosglwyddion, mae yna ddau sy'n bwysig iawn i'n hymchwil ni ar hyn o bryd, sef GABA a glutamate. Ac mae GABA a glutamate, maen nhw fel y yin a yang yr ymunydd. Hynny yw, mae GABA yn llynyddu bod mae glutamate yn cynhyrfu. Nawr, am flynyddoedd, buon ni'n ymwybodol iawn o bwysigrwydd GABA a glutamate, ond gydag ymdrechion y gorffennol i ymyrryd yn y ffordd mae'r ymunydd yn gweithio, gobeithio gallwch chi ddeall taw diffyg manylrwydd oedd wrth wraidd y methiannau y welwyd. Yn benodol, rydyn ni'n gwybod nid ar hap a damwain yw'r brosesau gyfathrebu o niwron i niwron, mae'r patrymau penodol mewn amser a lle yn rhan annatod o weithrediad yr ymunydd. Felly nawr, degawdyn ddiweddarach, rydyn ni wedi cyrraedd y pwynt lle mae gennym yr holl wybodaeth i ymyrryd yn effeithiol ac yn ddiogel, ac o ran o'r gwaith nawn ni ar hyn o bryd, i drosglwyddo'r holl wybodaeth y gorffennol i ddarlunio cyffuriau y dyfodol. Ond wrth i ni edrych at y sefyllfa eang o ddatblygu cyffuriau ar hyn o bryd, rydyn ni'n gweld tirlun heriol a gwraidd y broblem yw nad yw'r cyffuriau yn gweithio'n ddigon da ac mae gost yn chwerthinllyd o ddrud. Ac rydym yn tueddu gweld methiant yn hwyr iawn ar y ffordd sy'n golygu ein bod ni'n gwastraffu symiau anhygoel o arian. Felly, mae hynny'n rhoi heriau a chyfleoedd i ni wrth i ni ystyried sut y gallwn ni greu meddyginiaethau newydd. I ateb y heriau cyntaf, rhaid i ni wella ein dealltwriaeth ar lefel biolegol a genetig sy'n sylfaen i'r afiechyd ac i drosglwyddo yr holl waith sylfaenol tuag at yr ysbytai. Rwy'n credu angerddol nad yw'r system yn gweithio pan fydd y mesydd gwyddoniaeth, meddygaeth, darganfod a datblygu cyffuriau ar ynysoedd ar ei pen ein hunain, rhaid integreiddio popeth. Yna pham ni wedi sefydliad newydd yng Nghaerdydd yng nghanol cymaint o arbenigedd mewn meysydd niwrolegol a psychiatrig. Ac i ateb y heriau eraill, rhaid i ni hyfforddi'r genhedlaeth nesaf o ddarganfyddwyr cyffuriau ac i wneud yn siŵr ein bod ni'n gwrando'n astyd llais y cleifion. Bydd hynny'n holl bwysig i'n llwyddiant ni yn y dyfodol. Felly, dyma ni. Gobeithio eich bod wedi cael blas o'n sefydliad yn gwaith sy'n mynd ymlaen, hanes ein sefydliad a cher a chyfleoedd y dyfodol, ac i gwbla dyma'r fideo nawthon ni ar adeg lawnsio ein sefydliad newydd. Gyda phoblogaeth sy'n tyfu a heneiddio, mae'r byd yn wynebu heriau gofal iechyd digynsal. I ateb y heriau hyn, mae angen ymchwil o radd flaenaf arno i ddatblygu therapiau newydd gwell. Mae sefydliad darganfod meddyginiaethau Prifysgol Caerdydd yn canolbwyntio ar y droi ymchwil biofeddygol modern yn feddyginiaethau newydd. Mae ein tîm ymchwil yn uno gwyddonwyr o amrywiaeth o gefndiroedd gan ddod â'i harbenigedd ynghyd mewn tîm aml ddysgublaethol o ymchwilwyr blaenllaw. Wrth geisio datblygu therapiau newydd, rydym yn rhoi cleifion yn gyntaf. Rydym yn nodi meysydd o feddyginiaeth lle taimlwn y byddai cleifion yn manteisio ar ddatblygiadau yn ei gofal a lle ceir angen meddygol sydd yn amlwg heb ei fodloni. Rydym yn trosi'r ymchwil diweddaraf ac yn ei ddefnyddio fel sylfaen i ddatblygu therapiau newydd. Ar ôl i ni ddod o hyd i lwybr at feddyginiaeth newydd bosibl,
Rydym yn cydweithio gan gyfuno ein harbenigedd mewn gwahanol feysydd ymchwil i gynnig dull gweithredu gwirioneddol rhyngddisgyblaethol o ran darganfod meddyginiaethau. Gyda'i gilydd, mae ein biolegwyr a'n cemegwyr yn diffinio amcanio i ddatblygu cyffur sy'n addas i gleifio. Mae cemegwyr cyfrifiadol a chemegwyr meddyginiaethol y sefydliad yn dylunio pwyntiau cychwyn newydd ar gyfer strythurau cemegol a fydd yn arwain at ryngweithiad penodol a tharged o'i dewis. Pan fydd y strythurau cemegol o ddiddordeb wedi'i nodi, bydd ein tîm o gymegwyr meddyginiaethol yn paratoi moleciwlau yn y labordy cemeg. Bydd biolegwyr yn edrych ar sefydlogrwydd y cyffur newydd a sut mae'r cyfansoddion newydd yn rhyngweithio a chelloedd i weld a ydynt yn driniaeth effeithlon a allai gael effaith wirioneddol ar fywydau cleifion yn y dyfodol. Pan fyddwn yn dod o hyd i feddygyniaeth newydd ac effeithiol, byddwn nhw'n cydweithredu a phartneriaid diwydiannol a fferyllol i gymryd y camau nesaf o ddatblygu'r cyffur, gyda'r nod terfynol o gyflwyno ein darganfyddiadau yn y clinig. Mae ein gwaith yn dod ag arloesedd meddygol o fainc y labordy i ymyl gwyn fflaen.